Tuni hi, hichelai hi Tribal University akitin, loite mi ni toh visit kaga bol hin hiche hi, laiya oi themkhat thaopa hi, Tinthang ahin, khangdong mi haosapa ahin, khat hile Thangcha, upcoming actor hung hi ding ahi. Adang dang jong ana veu hitin. Chulai hi ipi department hi vang chu kahepon. Lai hi sociology department ahi tiuvin. Lang ho hung. Eimi ho hi la kilom in mo. Tuni kaga vet lona pen u hi, album bol ding ti lunggel ngaito jat chom chom kinei jin a. Tuni nikho hi genthei hahsa tah a Tribal University hi gakive hin. Hiche hi kache khompi teni hin. Ai cha! Ga kaldoh nge. Langa nu khoi le kan kilhonpi u hin. Ama hung lal lheh jingin ahung kaldoh jou tapon. Kan dalha u ahitai. Hung kei in ti ding jong kiphat lam in. Ati ti kiti tan tin. Hiche hi Tribal University chu na, Meitei hon jong film ajat jat na ahin jaosah tauvin. Chule amukha nailou jong i um diu hin. Hiti jeh a chu amukha nailou ho dinga kitia, YouTube a, keima YouTube channel a hin ki upload ahin. Hijeh chun, kamu e bai. Hiche hi amun hi navet nom uva nadei uva ahile, naloi napaite ho mu dinga nadeisah u jongle, like, subscribe, share nani bol thei u hin. Hiche hoa chu sum akila pon. Share ho ani bol uvin. Kei koi thou bol. She did a dance on me. She put that thing on me. Shawty, you wild in the mug. Thank God that I'm alive. Thank God. Na jang hung la loi tung o. Hotel la to jong ku. Anta, anta. Ta lam teni, Tribal University a kaloi teni ihin. Em kau khan dam o. Thangcha. Nom nam ko. Ve vo Tribal University mukha lou sesen. Nei lang. Nei lang ka kap nge na. As. Nop dan, nop dan e ve tang. Ve vo.